Padre Santo, querido y amado, sabemos que no se toca el shofar de cualquier manera. Y le pedimos al Espíritu Santo de Dios que nos ayude en este momento. Y así como cuando Josué y los sacerdotes tocaron el sonido, tocaron el cuerno, tocaron el sonido de la trompeta, se oyó el sonido de la trompeta y los muros de Jericó se cayeron. Asimismo, Padre Celestial, sea usted destruyendo todo ataque espiritual. Asimismo, Dios mío, Señor, sea usted destruyendo y cancelando toda obra de las tinieblas. En el nombre de Jesucristo, levante su mano a los cielos. Amén.